Wafumu lero ndabwera nkhani yake kukhudzana ndi mtsikana uyu. Choyamba ndichi, mtsikana ameneyu amakanika kudya yekha, mtsikana ameneyu sangapite ku bafa yekha, life yake amangokhalira pa chimpandopa, amachita kudyesedwa ndipo sakudzidziwa kuti iye ndi ndani, sakudzidziwa. Ndiye ndabwera nkhani imeneyi ndi cholinga choti anthu ena ake mutole china chake. Mtsikanayu poyamba anali wabwinobwino, adali ngati inuyo amene mukuonera video imeneyi. Mtsikana ameneyu dzina lake ndi Silvenat, amachokera ku South Africa. Mtsikanayu adali ndi chibwenzi, ndiye ndi chibwenzi chake chicha tsiku lina adapita ku bala mophatikizana ndi mnzake wa chibwenzi chake chicha amene amatchedwa Shaun Madonono. Shaun Madonono ndi chibwenzi cha mtsikanayu adayamba kumomowa, ndipo china chilichonse chinali bwino. Akumwa kudapezeka zoti anthu aja adayamba kuyambana, kenako adayamba kumenyana. Ndiye Shaun Madonono adachepera mphamvu, zotsatira zake adathawa kubala kucha ndi adayaluka pa gulu la anthu. Zotsatira zake adapanga chiganizo chofuna kumbwezera mnzake uja. Mawa lake adapita kwawo ku nyumba kwa mnzake kuja, koma sanampezeko mnzake uja, adapezako Silvenat. Adayamba kummenya Silvenat mpakana adamugwiririra, kenako adamkweza mgalimoto kukamutaya kutchire. Ndiye anthu akudusa pa tchire paja adamuona Silvenat. Zotsatira zake adayimbira polisi inabwera, adamutenga anamtengera ku chipatala. Kuyambira tsiku limenelo moyo wake udasintha, ubongo wake udapoyira, ndipo samadziwa kuti iye ndi ndani. Chakudya amachita kumudyesa, zovala amachita kumuveka, malovu amangotuluka mkamwa. Chibwenzi chake chija chidamusiya panopa chili ndi chibwenzi china. Ndiye ndabwera ndi nkhani imeneyi ndi cholinga chakuti anthu ena ake muphunzirepo china chake. Ndiye sindikudziwa zoti mwaphunzira chani, koma kumbali ya ine ndaphunzira ichi: palibe chamuyaya. Chinanso ndi bwino kumazipempherera gezi mukamakhala, chifukwa chakuti anthu ambiri akuvutika ali moyo, kumagwada pasi kupemphera, Ambuye Mulungu chonde ndipangeni moyo wanga kukhala wophweka. Chifukwa choti anthu ambiri akuvutika si nkhani ya ndalama yokha kapena umphawi wokha, komanso matenda. Pali matenda ena ake oti kupatsani inuyo mungathe kudzimangirira. Ndiye ndi bwino kumagwada pasi kupemphera, Ambuye Mulungu pangani moyo wanga kukhala wa ize mpaka nakufikira tsiku limene ndizachoke pa dziko lapansi. Chifukwa choti anthu ambiri akumana ndi zokhoma